Аԥсны атәылахьчара аминистр актәи ихаҭыԥуаҩ Беслан Ҵәыџьба, 2008 шықәса рзы арбџьармчқәа рштаб хада аиҳабы Анатоли Заицев, атәылахьчара аминистр ихаҭыԥуаҩ Гари Купалба, арра ҳаиртә мчқәа ркомандаҟаҵаҩ Виачеслав Ешба, аршьаҟауаа ркомандаҟаҵаҩ Закан Нанба, мрагыларахьтәи ар ргәыԥ акомандаҟаҵаҩ Владимир Ануа, артиллериа акомандаҟаҵаҩ Аслан Анқәаб, ашьха хысратә баталион аиҳабы Гурам Енукоглеи, аҩныҵҟатәи аусқәа рминистрреи аҳәынҭқарратә шәарҭадаратә маҵзуреи рхаҭарнакцәеи, убас егьырҭ афицарцәеи иргәаладыршәон 2008 шықәса август мзазы ареспубликаҿы арра политикатә ҭагылазаашьа зеиԥшраз. 1993 шықәса аԥсуаа иргаз аиааира анаҩс, ақырҭқәа Аԥсны ҭаха арҭомызт. 1999-и 2001 шықәсқәа рзы дара рҽазыршәеит ареспублика ахәҭа кампыҵахалара, аха урҭ лҵшәадахеит. Убас шакәызгьы, Аԥсни Қырҭтәылеи рҳәааҿ игылаз абжьаҟазаратә мчқәа хьаас иҟамҵакәа адиверсиақәа мҩаԥыргон. Аиқәшаҳаҭрақәа зегьы еилаганы, 2006 шықәсазы Саакашвили Чҳалҭа ақыҭан иааганы иртәоит Қырҭтәылатәи Аԥснытәи автономтә республика анапхгара. Усҟан ажара игылаз абжьаҟазаратә мчқәа алада илбаар акәхеит. Убри анаҩсгьы Кәыдрытәи аиҩхаа Ҷқарҭаа арҭ аргалеит, еиқәдыршәеит бџьарлеи џьаԥҳанылеи. Аамҭак азы лассы-лассы Аԥсныҟа иаауан аԥырҩ дызҭамыз ақырҭқәа рҳаирпланқәа, урҭ реиҳарак аԥсуаа реихсны икарыжьуан. 2002 шықәса инаркны Аԥсны атәылахьчара аминистрра аԥшыхәратә усбарҭаҿы иашьклаԥшуан Қырҭтәыла ар рхымҩаԥгашьа. 2001 год показал наши минусы и просчёты в организации прикрытия центральных районов Абхазии с севера, со стороны Кодорского ущелья. С 2002 года началось формирование управления специальных подразделений. Все основные горные тропы и перевалы были взяты под наш контроль. Выстроена система наблюдения. Также шло формирование радиотехнической разведки. К 2003 и 2004 году вся Грузия уже нами прослушивалась, начиная от портов, сколько кораблей зашло, сколько вышло, и кончая Министерством обороны. Кто работал в эфире, прослушивались нами. Этот огромный объём информации анализировался в аналитическом отделе управления и готовились соответствующие документы. Аԥсны Ахада, арбџьармчқәа ркомандаҟаҵаҩ хада Сергеи Багаԥшь идҵала атәылахьчара аминистрраҿы еиқәдыршәахьан Кәыдырҭа ахақәиҭтәразы ахсаала. 2008 шықәса август 5 рзы аминистр Мираб Кьышьмариа дидикылоит Қырҭтәыла иҟаз Америкатәи ар рхаҭарнак. Иара еиликаарц иҭахын ақырҭқәа ажәылара иалагар аԥсуаа рхымҩаԥгашьа. Август 6 ауха Аԥсны Ахада Сергеи Багаԥшь имҩаԥигоит ашәарҭадаратә хеилак аилатәара. Ирылацәажәон ар рымчхара зеиԥшраз, насгьы ажәыларазы адҵа роур, уи анагӡара иахьынӡазыхиоу. Август 8 рыҽны Аахыҵ Уаԥстәыла аибашьра анеилашуаз, Аԥсны ар рыԥшыхәцәеи ақырҭқәеи еидыслоит Лаҭа аҩадахьы. Убри аамҭазы Аԥсныҟа раагара иалагеит Урыстәыла архәҭақәа. Арра мшынтә ӷбақәа рҭыԥ ааныркылоит Очамчыра араион амшын агәаны. Избанзар, ақырҭқәа Аахыҵ Уаԥстәылеи Аԥсни рышҟа еибашьра адәықәлара ибзиаӡаны иазыҟаҵан. Кәыдырҭатәи ахырхарҭала ажәылара напхгара азиуан Аԥсны атәылахьчара аминистр Мираб Кьышьмариа. Дара ирылахәын аруаа реиԥш арезерв ахь иҟазгьы. Еиҿкаарала имҩаԥгаз ажәылара иабзоураны, хымш ирылагӡаны Кәыдырҭа ахы иақәиҭтәны, Гәылрыԥшь араион ашьха ақыҭақәа рҟны ишьақәыргылан Аԥсны аҳәынҭқарра аиурисдикциа. Даур Инаԥшьба, Алықьса Гәыхаа, Аԥсуа телехәаԥшра.